Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Eprilor 9 tarík, 2019, añí Nur Fattar Killa, ónorare Ruáingga Mukor Tibitti foila cúrut mazé Malaysia naingkrare wenji aiccé Aung San Suu Kyi loi dol óiye, aró kissú maincór loi dol óiye, yakkán hotá. Bormáttu Filipinor Menalu maiyafua uggúare loi komiti bani diyé dé goto deriyar 2018 mazé ze komiti baindé Bormár mazé Bormár fokke óiyoré saik goríbolla, e maiyafua híba loiyoré komiti íba Ruáingga kemot aiccé, í mosola boóut lamba. Tóile kissú manúic kemor mazé mari féler. Kissú manúic kemor mazé mari féler. Maroiyaye keén tharer hoóñzani, moroiya zita de yían añára dekír Allar dorbaror mazé. Moroiya zita. Mari félaibolla zará saár ar mari félaibolla zará kucíc gorér, mari félaiyóre kissú oinno ekkán, Ruáinggare oinno ekkán hótarar mukot mazé zará théli dibolla buliyóre kucíc gorér. Hoggúa Ruáingga mariyóre, Ruáingga baki asé de ínoré hótarar mukot mazé théli dibolla kucíc gorédde. Tóile mamala hédin yíanottú guñça Ruáinggar zindigir faida edde nuksan uçí aiyér. Ziín niki goto tin sair din age fua duwá dóriyóre, fua hédunuware eddine raite dudinor bútore guli mariyóre, aró uggúa manúicoré guli mari céc gorí diyé. Taralla Bangladecór mazé kanun accíl. Taralla Bangladecór mazé kanun accíl. Bangladecór mazé hítaralla ziyólhana accíl, házaró Ruáingga ziyólor mazé asé, accíl. Lekin ítara Allar hókum, baki ítarar moot ói giyói. Te iínoré mari félaibálla bóliyoré, mari félaibálla zará kucíc goijjé, ítara óiye dé Ruáinggare oinno mikká théli dibolla saádde. Ruáingga ókkolóre oinno mikká théli dibolla saádde, híyan goráiyoré. Tóile aró hodún Ruáinggaye fanir gaddát mariyóre, foñsa gañrát mariyóre féi der. Ar kissú ziyata mari féi der, kissú ene adá mora gorí der, gul tuler, en gorer, on gorer. Héndilla hodún hórkot gorédde yá. Iín óilde Ruáinggare uggúa hótarar mukot mazé théli dedde. Kissú 2017 mazé boóut aram soillé, giya 2017 homor, 2018. Boóut kissú aramot soillé. Tóile 2019 aiyóre maramari ibá soledde, manúic maredde ibá soledde. Ruáinggare hoóikka théli dibolla saádde, yíanoré báñiyoré kissú zeddúr buzí fari, yían hoiyúm. Yar age ze fátiye dibo tók, ze fátiye dibo tók, manúic mari féladde íte óiye dé Allar ducmon. Kúni. Kiyamotor maçor mazé zora zora hísab, hísab hámaká loiyóre baade ba tarare kiyamot hoóde ziní ba uore ze biccác goré íte hamín nogoríbo. Toi bana dariye muse insánor sega óile noóibo, bútore dil hóraf óile. Kiyamot hámaká beggúnolla aibó, kiyamot iín bodola diyóre zaibó de. Duniyat beggúnottu mori zagói foribó, mori giyé de íte lafot asé. Duniyat asé de íte aró lafot asé. Lekin ze maijjé íte beci guná aridde. Ze mara baiyé íte beci guná aridde. Yían buijjó hotá. Yar baade zaiyóre Bormar sorkare Ruáingga beci hóraf buli hoiyóre Bangladecór sorkarore hoiyé de uggúa onora hoi faro de hotá. Keén hoiyé? Hóde Bangladecór sorkarore hoiyé de. Hóde Ruáingga iínoré tui bosór dui bosór rakí saá na. Toi ere na tui buzíbi, Ruáingga iín hondilla hóraf de yían. Hoiyé. Óde Ruáingga iínoré tui Bangladecót mazé tuáñra Bangali ókkole Bangladecór sorkare bosór dui bosór rakí saá na, soó na, iín hondilla hóraf de yían. Hotá yían Bormar sorkare hoóilde age, Bangla sorkarore 2017-ot, 2016-ot hotá ibá estemal goijjíl de bicí. Tóile Korib bosór dui bosór fán Ruáingga thánda accíl. Ruáinggar bútore oinno koum gúli no fare e sular mazé. Oinno koume gólaiyóre endila kúni goragori no de. Kúni goragori no de en hoódde, zibá niki Hindustanor uggúa dhoóñr borgunda rone fó hoódde, zibá maincé am hotár mazé hoódde fúnora Hindustanor mazé gundagiri gorédde. Tóile ibáye dhoóñr dhoóñr hókumotor uddá, dhoóñr dhoóñr armir bútore góliyóre ítarar uddá nac gorí diyé dé asé. Toi Ruáingga hodún obuz manúic ítarar bútore góliyóre ham no goríbo dé ki, ki hotá? Ibáye guñça guñça dhoóñr dhoóñr hókumotor bútore góli, hítarar éçe bútore uddá guñça guñça 100 zon, 50 zon, 500 zon armi mari félaiye, 2000 manúic mari félaiye, héndila gorédde uddá íbar ham yían. Mane, tóile e zagar uore e Ruáingga hoógguwa obuz manúic, elóm sára manúic, héçe ítararé goitté honókkan forók noforé. Toi cisíyan gorédde keéngoríyoré, Bormár sorkare ziyán hoiyé, Bormár sorkare dhairek hítare dóijje. Híte Hindustanor frecár diyé, Hindustanottí frecár íba Bormár Ruáinggar keémot goillé, keémottí maramari íba uiththé, Ruáingga hóraf óibolla. Abosta soó hontí hontí ki. Bormáttí Hindustanor gundar éçe giyé. Hindustanor gundar éçe Ruáingga gunda ókkol bazá asé uá éçe. Híntu Bangladecót faraiyé. Bangladecóttu Ruáingga keémot faraiyé. Ruáingga keémottu Ruáinggare hóraf thóoraibólla bóliyoré haça, mara, sira, dóra, ín beggín oddiya mamala. Bormár sorkare hoóil, ibá tuáñra hondila hóraf kón tuáñra nosinó dé, dui ek bosór rakí saá sána tuiyó ót faibi en hoóil. Tóile 2 bosór raikké dé yá kessú no yá, 3 bosórot félaiyóre hóraf dé yían sábut goráibolla bóliyoré cisiyán goródde yá. Hóraf dé yían sábut goráibolla bóliyoré cisiyán goródde Bormár sorkare. Tóile éçe sábut goráibolla gorédde hone hoór, Ruáingga, Ruáinggar bútottí Ruáinggare goór dóriyoré gorádde gorár hone hoór. Zibá uggúa ítara komiti bañdíyoré Filipinor maiyafua uggúare loiyóre ugathá banai diyóre komiti banaiyé, komiti íba aijja Bangladecót mazé aiccí. Goto hailla aiccí. Aiccé dé Bangladecót mazé, híbaye dé asé Koksbazaror mazé asé, Ruáinggare ruktin goríbo, decót zaibógolla bóliyoré ham goríbolla bóliyoré aiccé dé uá komiti íbaye. Mane, yar age yó aiccíl. Yar age yó aiccíl, aziya abbar aiccé. Kemor mazé abbar aiyóre dé asé, bout kessú ítara Bangladecór sorkaror loiyóre bout mitin wagaira goijjé. Kiyá Ruáingga hóraf toré hoóilan dé no né, dehón né, ó zodi théli fargarai dé koum íbare hálot ottá foribó dé ítarattí. Ar íba zodi ekkuare lain ói gilé goi, Bangladecótti dé hono, aijja, Pakistanor wokto táite lota Ruáingga rifuzi furaiyé dé héndila dé e foijjonto aijjó no. Ruáingga rifuzi furaiyé dé hín nái. Ruáingga rifuzi 1935 or lota Bangladecór mazé asé hín. Zeéñtte Britice hókumot goittó, héeñtte lota Bangladecór mazé asé hín. Ruáingga rifuzi yá lota asé. E Bangladec no accíl dé ki óiye? Fub Pakistan accíl. Hoto Bangladec no accíl, fub Pakistan accíl. Yó eçe accíl ín manúic. Ó de rifuzi accíl. Yá yó rifuzi. Honóbar háli goríyoré furan loi zagói, les bazainna ekkini goríyoré raké. Dui sair 10,000, 14,000, 50,000 manúic raké. Hín Bormá yían no loi za. Toi yá yó fargarai loibolla bóliyoré kucíc gorér en hoór. Ítara zettór mazé Bangladecót aiccé, Bormáttu, Malaysiattu, Malaysiar Naingan Kiraire Wenji zibá asé, ibá dé asé Bormár mazé, Renguor mazé Aung San Suu Kyi tarar loiyóre dé asé dol óiye. Aung San Suu Kyi tarar loi dol óiye dé beci, Ruáinggar mamalaré ki goríbi dé yían fusár goríbolla bóliyoré aiccé. Fusár asár goijjé yó Aung San Suu Kyi ttú háillaga. Aró razattú fusár goijjé, tamadattú fusár goijjé. Aró dé asé héndila, Pelenia Charter Wenji UMA hoódde ítattú fusár goijjé. U Chotose hoódde ítattú fusár goijjé. Tarár loi dol óiye dé uá. Dol óiyeré hotá iín hoiyé dé. Keén gorór, Ruáingga aníbolla bóliyoré fusár keén gorór, ki hálot, iínor babote tó fusár goijjé. Kiyé uzu uzu hoilé yó, zibá niki héçe duizon U Chotose hoódde íte loiyóre, Aung San Suu Kyi dé zindigir mazé loi zaiyum bóliyoré hotá iín no hoó. U Chotose hoódde íte loi, ar, tuesun goijjé dé héçe, UMA loiyóre tara fuaidda no hoó. Decór kanun mozin zodi aiyé dé óile, decór kanun mozin, Bormar decór kanun mozin zodi aiyér dóile tará ai faredde. Zodi se decór kanun mozin tará nuaiyér dóile, dec zendila, dece zendila, héndila mozin nuaiyér dóile, tarare aibar surot nai. Iyó héndila, ítaró héndila juab diyé. Uitará unti eçé onor fóti fóti, itará Bangladecót aiyóre de asé manúic banaibálla. Kiyá itará eçé gulá hodún diyélle kemor mazé maramari goríbálla, hóraf thóraibálla gulá hodún diyélle, hítara gulá híin loiyóre dola ówa forer ítarattú, hoddúr gorí faijjós tui. Híin hoóñtte banai giyé manúic. Hítara yar age ebbar de asé, giya tiya diyóre, enguri enguri habos tabos diyóre, Anda Alom tará zeéñtte fara zargói, ar hodún manúic de asé zeéñtte fara gilgói, héeñtte tukin tukin diyóre maincóre daháilde, híinor mazé forom fil ap goríyóre za foribó en hoilde, héeñtte manúic híin banaiyóre giyói diya. Ítara é sular mazé manúic banaiyé. Manúic híin yá banaiyóre zai, forottí etodin foijjonto laiggé deri tará kamiyabir dorozat foóñsite. Ar de bicí maincé kobul ó hár, añára gorá baidde, manúic añára maridde, añára mara baidde, en hoór. Baki Ruáingaye kiyal rakíle, yator rakíle, Ruáingalla faida ar yián. Hon tará gorá baren hoódde bec maincé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.